Graduadu UNPAZ hato'o sira-nia sentimentu hafoin simu graduasaun. Ha'u-nia sentimentu hafoin de hetan graduasaun iha tinan ida-ne'e, ba ha'u em primeiro lugar, ha'u hanesan ida-ne'e orgullu ida, orgullu ida mai ha'u. I hanesan mós faze ida ne'ebé ha'u luta hela durante ha'u-nia estudu tinan haat iha área Universidade da Paz. Mak ne'e mai ha'u sente orgullu tebes. Depois aproveita situasaun ida-ne'e mós, ida-ne'e hanesan la'ós faze ida primeiru atu susesu katak atu hatudu ba inan-aman sira, maibé ida-ne'e hanesan faze inísiu ida. Oinsá atu bele buka susesu iha nia futuru. Sente kontente tebetebes tanba durante tinan haat ha'u aprende iha universidade ida-ne'e, esperiénsia barak ne'ebé ha'u hetan husi dosente sira, i maske dezafiu oioin ne'ebé ha'u hetan durante tinan haat nia laran, maibé ida-ne'e la sai hanesan obstákulu ida ba ha'u atu ha'u luta ba ha'u-nia futuru ida-ne'e. Tan ne'e ohin loron ha'u hetan graduasaun, ha'u sente kontente tebetebes. Ksolok tebetebes, hanesan primeira vez, sente orgullu. Sente orgullu no kontente tebes tanba prosesu durante tinan haat ne'ebé honra ha'u-nia oan, sente kontente tebes, maske hasoru dezafius, difikuldade barak ne'ebé ha'u-nia fatin nia vontade atu bele atinje duni ha'u-nia objetivu. Ida-ne'e loron hanesan loron espesiál ba família sira-nia apoiu durante prosesu ha'u aprende iha Universidade da Paz. Agradese no orgullu tebetebes, tanba ohin loron ami bele realiza ami-nia mehi durante tinan haat nia laran. Reportajen Venícia Martins, Andriana Rissa, Televizaun Timor Post.